ចឹងមុននឹងបញ្ចប់ពធទេសនាអាត្មាចង់មានរឿងមួយរឿងហ្នឹងមិនដឹងថាតម្រូវអធិស្ស្រ័យញោមនឹងយ៉ាងណាប៉ុន្តែសំដែងតាមអធិស្ស្រ័យខ្លួនឯងតែម្ដងព្រោះមិនព្រោះឲ្យស្ដាប់យកតែកតិទៅចឹងរឿងនេះនិយាយអំពីរឿងសត្វលោកតាម្នាក់លោកតាម្នាក់គាត់ចាស់ប្រហែលលោកតាសឿនហ្នឹងប៉ុន្តែសឿនហ្នឹងប៉ុន្តែលោកតាសឿននេះមានកូនមានចៅមានសាច់សាលរហិតអីបានធ្វើបន់ជូនប៉ុន្តែលោកតាម្នាក់នោះអត់ទេកូនក៏អត់អីក៏អត់ចៅក៏អត់ខ្លួនមួយតឯងអាខ្លួនមួយតឯងហីវាមិនអីទេក្រទៅទៀតដល់តែក្រដើរទៅស៊ីឈ្នួលគេទេស៊ីឈ្នួលគេគឺស៊ីឈ្នួលកាប់ព្រៃគាត់ដើរស៊ីឈ្នួលកាប់ព្រៃចឹងរស់មួយថ្ងៃបានមួយថ្ងៃរស់មួយថ្ងៃបានមួយថ្ងៃរស់មួយថ្ងៃទេអញ្ចឹងជីវិតគាត់ក៏លំបាកណាស់ដល់អញ្ចឹងថ្ងៃមួយគាត់ទៅកាប់ព្រៃគេហើយដល់វេលាថ្ងៃត្រង់ហ្នឹងគាត់ក៏បកបាយកញ្ចប់គាត់មកពិសាដល់ពិសារួចហើយអីចឹងទៅគាត់ញោមដឹងស្រាប់ហើយតែកាលណាការងារហត់វាមិនអស់កម្លាំងយូរណាតែចឹងពិសាបាយរួចហើយហ្នឹងគាត់ក៏សម្រានទៅយកដៃកងថ្ងាស់អញ្ចឹងមិនដឹងថាគាត់សំណោះអីទេធម្មតាបុរាណតែកាលណាយកដៃកងថ្ងាស់មិនមែននៅតែនឹងទេណាញោមតែយកដៃកងថ្ងាស់មិនមែននៅកាយនឹងទេណូវានៅណូចិត្តណូតោះនេះញោមដៃអញ្ចឹងឯងអាត្មាពីមុនឮចាស់ចាស់ថាយកដៃកងថ្ងាស់ប្រកាសជាគិតតែអាត្មានៅពីក្មេងដេកមិនចេះកងថ្ងាស់សោះពួកវាអត់ចេះគិតដល់ពេលឥឡូវនេះកងថ្ងាស់ម្ដងដែរញោមកងថ្ងាស់ថ្ងៃខ្លះពេលម៉ោង2 10យប់មិនធន់សឹងទេណាញោមវាដល់វ័យដល់អីទៅវាដូចជាវាត្រូវគិតអញ្ចឹងស្វ័យប្រវត្តិបើហ្នឹងខ្លួនមួយផងតម្រាំដូចញាតញោមដែលត្រូវចិញ្ចឹមកូនត្រូវមានបុត្រមានអីត្រូវចែកទ្រព្យស្អីទៀតគិតច្រើនណាស់នឹងអាត្មាយល់អញ្ចឹងនិយាយពីលោកតាហ្នឹងគាត់យកដៃកងថ្ងាស់គាត់កំពុងតែគិតបដាគាត់សម្រានដល់បិទភ្នែកអញ្ចឹងទៅវារលាវរលាវពេលថ្ងៃត្រង់នឹងដល់រលាវលីគាត់លឺសម្រាប់ជើងសម្រាប់ជើងនោះស្រឹបស្រឹបស្រឹបស្រឹបស្រឹបក្បែរមករកគាត់ដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់ចំគាត់អត់ហ៊ានបើកភ្នែកលះហេះគាត់បើកស្រឹមស្រឹមមើលតើវាមានសម្លេងអីដើរមករកគាត់ហ្នឹងគាត់បើកភ្នែកស្រឹមស្រឹមស្រឹមមើលទៅស្បឃើញសត្វមួយដើរមកក្បែរគាត់សត្វហ្នឹងគឺសត្វតទាញោមស្គាល់សត្វតទាហ៎សត្វតទាស្រដៀងមាន់ព្រៃដែរទេញោមចាតើស្រដៀងមាន់ព្រៃដែរទេមិនដឹងថាស៊ីស្អីទេញោមណាមកស្គាល់ដែរទេសត្វតទាហ្នឹងសត្វតទាដើរមកចឹងទៅកើតចិត្តលោភៈតែហ្មងយល់គាត់ក្រកើតចិត្តលោភៈអញ្ចឹងគាត់ឃើញតទាមកចិត្តគាត់បើកភ្នែកស្រឹមស្រឹមឃើញមកគាត់បាត់ទៅវិញចឹងក៏សឹមសឹមចាំមើលគាត់ណាតទាហ្នឹងមកចិត្តគាត់លោកដៃចាប់បបចាប់ជាប់អកហ្នឹងតចាប់ហើយមិនទៀតយល់គាត់ចាប់ហើយអាចិត្តលោភៈយំដឹងស្រាប់ហើយតចាប់ពឹបគាត់ប្រងអញ្ចឹងគាត់ប្រងមូលកដល់ប្រុងតែមួនស្ាប់តែលឺសំឡេងថាឈប់លោកតាឈប់លោកតាដល់អញ្ចឹងគាត់ងាករមើលចំសំឡេងស្អីដល់ងាកមកទៅសំឡេងវានៅក្បែរដៃនឹងសត្វតទានឹងវាចេះនិយាយឥឡូវនិយាយរឿងសត្វចេះនិយាយអញ្ចឹងញោមបែបកូនចេះចំណំរឿងមកផោឯងទៅមករឿងបច្ចុប្បន្នឥឡូវបច្ចុប្បន្នសម័យដែលគេប្រហោះមកនឹងសត្វចេះនិយាយច្រើនណាស់ណាញោមសាសាសកាកែវសត្វអីសេកអីចេះនិយាយតែគេប្រហាត់ដល់អានឹងវាតែនាំឲ្យចេះនិយាយនឹងវាអាស្រ័យពីបនដែលវានាំមកឲ្យវាអញ្ចឹងដែរទេមិនមែននៅសុកសុកចេះនិយាយទេអញ្ចឹងថាឈប់ឈប់លោកតាកំអាលសម្រាប់ខ្ញុំស្រាប់លោកតានឹងចាប់ចូលសត្វចេះនិយាយធម្មតាមនុស្សយើងគាត់មកជីវិតប៉ុណ្្នឹងហើយគាត់អត់ដែលឮសត្វចេះនិយាយទេដល់អញ្ចឹងគាត់ចិត្តវាហៀងផ្លៃចេះខ្ញុំដល់តែផ្លៃគាត់ហៀងធូរបន្តិចគេថាអេមិនបានឈប់ឥឡូវលោកតាឈប់ឈប់ឈប់តែកាលណាសម្រាប់ខ្ញុំលោកតាខាធំណាលោកតាខាធំណាខាតអមិនឥឡូវចេះមុននឹងខ្ញុំស្លាប់ខ្ញុំនឹកឃើញថាបើខ្ញុំស្លាប់ទៅចំណេះដឹងខ្ញុំមានក្នុងខ្លួននឹងប្រកាសទៅទៅតាមហើយអត់មានពីណាស្នងសោះប៉ុន្តែខ្ញុំមុននឹងខ្ញុំស្លាប់ខ្ញុំនឹងមានពាក្យ4ឃ្លាជូនលោកតាគ្រាន់តែជាការត្រិះរិះពិចារណាទៅដល់អញ្ចឹងលោកតារៀងដាក់ចិត្តបន្តិចឲ្យពីព្រោះគាត់វាសប្បាយចិត្តឃើញនឹងសត្វចេះនិយាយអីប៉ុន្តែចិត្តនៅតែចង់សម្លាប់អើឥឡូវនិយាយមកពាក្យ4ម៉ាត់ហ្នឹងពាក្យ4ឃ្លានឹងស្អីខ្លះឥឡូវយោមចាំស្ដាប់ខ្ញុំណាពាក្យ4ឃ្លាហ្នឹងហើយស្ដាប់ហើយកុំគិតថាវាជាពាក្យរបស់សត្វអីណាញោមស្ដាប់ហើយនឹងគិតថាវាពាក្យសម្រាប់ពិចារណាទៅហើយចាត់ទុកថាអាត្មាហ្នឹងសត្វឬក៏លោកតាទៅណាញោមថាអាត្មាហ្នឹងសត្វក៏បានដែរញោមហ្នឹងមនុស្សទៅឥឡូវថាញោមលោកតាចុះលោកតាអ្នកចាប់ទៅថាអាត្មាហ្នឹងសត្វចុះញោមណាញោមមូលកអាត្មាចុះបើប៉ុន្តែនិយាយក្នុងរឿងទេញោមណាដល់ពេលអញ្ចឹងចេះលោកតាពាក្យទី1ពាក្យទី1នឹងចេះលោកតា
trâu chết thay ra xa ra bó đã không rộp một. Mình này thay lúc ta nâng trâu chết thay ra xa ra bó đã rộp bàn một. Chà mây chẳng, mọc tiện biện tìm bì. Biện tìm bì như chết lúc ta. Vì đại bàn ra bó mô khói ưu tiêu hô tha bơ ra bó nâng việc bạch bằng tứ lúc ta cũng sầu sợ đai. Bao việc bạch bằng hay có bạch tới cho. Không rộp tức bà rộp mình khuyên tế ở việc bạch tới tam đồng nào tư. Công sau trái công dụng công dụng công của tụ cận tình hả lời chạm bà nè hả lời phía tí bay hả lời tí bay mà tí bay nâng chè lục tá công chạp chưa kê bê công chạp chưa kê bê sạp hói bì cha rà nà sân xăm chưa kê nè lục tá sạp bà nè mà lời phía tí buôn mà sẽ bà sạch tật tía nâng cái thư đuổi hiến còn là mà chết này lại chẳng có nào nhiều tặng cò là lục tá ơi lục tá chẳng bạch cò nhiều này một bạn gì na là lục tá có thu cò nhiều tính mà lục tá có bạch thu đo bạch thu để xa nơi tại chư chẳng lục tá phải lên nhiều tính đó nhiều chia sạt lục tá chia mình nuôi lục tá lục tâm tích chặt nhiều bàn bạt đấy nhiều lên nơi tận năng lục nhiều rốt mình rồi tê chẳng lục tá nó đặc biệt bay clear thì bốn cái thùng phải rùa đài đó chẳng cái thùng nọ chật hiện đặt chật tới có lên quán ta lên ta tia phim và lên cả co lớp từ tia lọt lâu nọ chừng ngày lục ta sờ vừa nọ pì bay mai pì khua nọ đòn chấm lục ta nhẹ phớt thắng ruồi đòn chấm đằng sạt từ tia to bên tham ở trên thay lục ta lệch cho hai lục ta pì nhom này dây mảnh lục ta lệch tân à pì tì mui tham mấy áo thay là xa là bọt đại bàn mốt cầm áo bị bạt bằng à lấy lục ta khơi nhé ruồi nhom bạt bạn khi ông mua có căn ở đầy hơi ở khi ông mua ruột bán lục ta plek tầm ổng dây pliếm plek pliếm thì lục ta có cho đây ế có ba cái thằng chả bị plek trào anh chắc là bị plek ở chân tầm ổng bị mùi mình chả bà đào có thả chả hả nào nhờ plek ở chân bị mùi mình hả lời plek ở plek mà hả lời mà dây bị tì buôn mà bị tì buôn mà đà chẳng bán sát tập tiên thà vì tí buôn nó sầm khăn á nó lục tà ấy phần lên khi ông rút khi ông nó khát mẩn mê tâu chứ lục tà ấy đăng mạch ấy đăng mạch mang khi ông chè hình dây ấy nó buộc khi ông nó miên miên rộp rơi nó rát nó lục tà khi ông chè hình dây rồi thay đời xa miên nâng miên bệnh nâng vì miên phần lưu máu với thưa khi ông chè hình dây không bị sát là tê chắc nè đoàn chân lục tà lưu chân tôn cho con cực tà mọi người vì mẹ sẽ đai tập tiên với sẽ đai miên hả chắc anh nhông với sẽ đai miên vì sợ đai miếng, đó là sợ đai miếng chẳng tư à nhói xôi nà sợ đai miếng tên miếng đi à lời mà trôn mà quýnh mà ôi khi nhóm ban mà quýnh mà lúc ta thấy nhóm ở chỗ tê lúc ta thử khát đó lúc ta thử rút khi nhóm kia thử khai chứ thấy ban tập khi nhóm hay vẹt vua miếng rộp rơi cả rát lúc ta miếng nằm mòn đó là trong lúc ta có sợ đai qua cái tụ cái tính sẽ sạch xây những thai tia đó sạch từ tiên thai tia lúc ta lấy tia ra nè lịch tham mấy bịa tì pí nhom tham mấy nhom thá còn ao sau sđai đã bỏ đại việc bắt tàu hao thấy lục ta đi sđai nó sđai mấy ý mình sđai nhom mấy mì rộp rồi cái rát mình ao sđai nhom mấy nhom từ ban chim ha thấy hay ao sđai nhom mấy tham cho bỏ được bỏ việc bắt tàu hao còn sau sđai là việc bắt tàu cho đòn chân lục ta nơi đúng ao chân đấy nơi tham dọc chân đấy là lên trôn mất từ tia trôn mất ở nhom ban mì nó mao ăn được ruột nhom phong sạt từ tia bồ tiệt tha lục tá phải biện tị bày gì đấy lục tá phải cho mấy tha đạp hơi cũng ao chết ta chưa kì ta tia tha cũng ao chết ta chưa kì nhom miên mi hệ na nơi không buộc nhom nó mình chắc nhung ta tia ta nhom ăn miên mi nơi không buộc tê khi em si ta chậm nay thò mà chia khi em miên mi mà bị na bậc khi em miên mi nó ngò vai nhom tự bò mình tụ bằng máu mình chạy từ miên mà hay mình thế chạy từ sao mai chạy từ chẳng mau thế lúc ta cũng chạy từ chưa na trong miền thế bán lúc ta hiện thu trận tịch à sao mai chưa kịp chẳng bán lúc ta bán chia sắt từ tia đắng phố thì dễ làm pi tì buồn à lấy lúc ta phơi pi hàng đá bay đo pi bay clear đắng lúc ta phơi chẳng o và nạp phơi cả phơi để cho hà lấy nhóm miền pi tì buồn đang chạy thế lúc ta cao chia mà nuôi ní nơi bị đại luôn đăng thật luôn thưa khóc hời của cài phái thưa lo và làng vinh và đăng thật luôn ai nơi bị khám mê thua bộ bật ạc rõ trơn bàn thông bình vây hời và thăm ở bà châm ở vây hời
chẳng ai nhóm vây cả đa lần vây trong cày hai bị chà na mà vây đại anh thọp ta sầm lấp thọp ta biệt biên thọp ta lui chọc lo nó bị chà na là vây cài luôn nó vây mao đằng khóc cứ tới cài luôn chẳng biết sao ta tia tì buôn nó mới đây tháp pê đại thưa ở vây không mùi hái sầm ở cài mà vây mao đâu là o chẳng biết tì buôn mới tại phần đằng tê lục tá có họ được bạt đầu chẳng rương đến cái tê ọp rung bàn phần đằng nhóm nè chẳng nhóm bị chà na ta tam à chia sai tới công chết ta chưa biết nhóm nè à chưa trong ca chưa ban khơi phong chết ta chưa tới gọt cào đây là nó gọt đây ban ở đây ban khơi riêng luôn phần á sập khnì à lấy mà miền rừng mùi clay và hai pi bắt toát bờ rạp đây và quân pi nè rồi lạnh khnì á nhiều đôi tầm ca ban công an tầm ban cồn mũi non khnì từ lấy một vàng à lấy từ lấy xuôi nó một vàng phần là dương mình dây dương dây thầm một vàng chắc phần là non khnì tới cầm sa được xuôi cơ phong ta đau đau sợ ba giờ ôn nó mưa nó ca mà ly mưa nó ca có phải đê mưa nó ca sợ bay rừng cơ phong ra sẽ chọn ai na đôi ôn đôi bong ai na cái chết thành giấy thế na xa son kia là biết sai hà tượng ca thay mấy nữa nắng dụng đằng ngày tập pin chân tới cơ phong ta sợ bay xếp tới lư sầm lên trên pi cung ca này khăn đó cạp sầm lên đúng không mẹ đi hết na nhôm sầm lên cạp tập pin chân tập quân bị lư đo tập quân lư tập quân tha bọn ai miền lư sờ lên mòn đấy miền lư sờ lên mòn đấy à bữa đấy to bên thắng ôn lư ta tay sờ lên đang mềm mòn đấy ôn sờ lên tia to đấy nhóc sờ lên tia ta bữa bốn to bữa bên thắng bọn ai chơi ta thắng sờ lên cạp nó sờ lên mòn ta bữa đấy to tia thấy sờ lên mòn mấy sờ lên tia cho ba chơi ôn sờ lên những sờ lên tia ra bậc cây kia bữa bốn tha mòn bữa đấy tha tia bữa bốn tha mòn bữa đấy tha tia bả nhà ca này cái phong đá lên sờ bái bị tơi chi mưa một kia mà tròn ตอนนี้โยมปันปีเนี้ยปันได้แบบปนต้องอัดบานคืนอัดบานคืนมันจะสำเร็จยังเต้ลือแต่สำเร็จเมาเลยปันได้ทาเตี้ยแบบปนทามวนอัดสบายจับดาวดาวใบเพลย์เนี้ยเพลย์แต่มวยปันมวยมือแต่นอกมวยมือแต่นอกจับดาวตั้งปัจจัยการไปเตยจีอัดอู้ตะเพียงจังปันได้จับดาวนักกิจทาก็สอบทั้งเมนอุ่นสำเร็จนั้นด้วยสำเร็จมวนเมนบองจะหลอมในนั้นก็นักคืนถ้าบันเอิญปากไก่คืนที่ก็อัดบานไปยาวได้ไปรู้เวียมันคืนอย่างอัดเนี่ยตอนจังบานแบบปนกินสบายจัดนักกีฬาโอ้คืนนี้บอกกีฬาม้อนม้อนแมนปนอากาศปุ๊บม้อนก็มันดังเตี้ยก็มันดังไปรู้จังก้าม้อนไปกัดเตี้ยเตี้ยไปกัดม้อนสำเร็จไปหายคืนจังต้นนายโยมจังรวมมาวิ่งจังเอาเงียบโยมนั้นก็เจ็ดแต่ปากไก่คืนคลายเรื่องคลายบานคืนพ้องเจ็ดแต่ปากไก่คืนชูตัวเต้เนี่ยก็ไปอัดกาได้จะอยู่โยละเชียร์ใส่คืนเต้บ้าก็จังที่นี่จังใจอัดไปยาวเตี้ยอยู่นะจังปนังจอดจังเขาเตยอย่างนะส่งอันโยนโยมถึงอ้อเชียร์ใส่ให้ตุยเลือกเกให้ก่อนเปิดมูตรบานสามสับบุญตีให้อัดเชียร์ใส่ดอกประกาศนาประกุลบรรจัดยังไว้บ้างได้นะได้บานพอดอกกาไอ้ก่อนเปิดนึงนะthì chân phần năng thì chia chân bật chọc nhưng mà bàn bật to tiết còn mình cha ở trong cái nhà mà phía nó bật chọc thoa tại mà đòn chân anh đi sang ngày đi bàn sập bài đi đi không còn có sao na chân xung quanh nhiệt dùng từng o tăng chặt nơi từ đây chặt lan nơi phơi nơi từ đây là o chặt tăng một pin đi mau đi tới hay đi đi ở đây để dương cái vùng phơi được nó càng